i rwydfa, ond na chydig bach o drafferthion technegol, a 5:10 mi oedd y we wedi diffodd yma, ond mi ddoth o yn ôl diolch i'r drefn erbyn hyn. A da ni falch iawn o gael eich cwmni chi, ffrindiau Ebeneser ac teulu Ebeneser hefyd. Ymraint i ydych gwahodd chi addoli yr arglwydd unwaith eto y bore yma, i fyfyrio ar ei gariad ac ar ei ras rhyfeddol, ac i roi clod i'r arglwydd yma gyda yn gilydd. Os nad ydych chi wedi cael wythnos da, mae yna groeso i chi gysylltu hefo ni. Os ydych chi eisiau sgwrs, mae yna rifa ffôn a modd i gysylltu hefo direct message ar Facebook. Peidiwch â brwydro yn erbyn pethau ar eich pen eich hun. Cysylltwch efo rhywun. Mae yna groeso i chi gysylltu hefo fi neu cyd-aelodau yn Ebeneser. Ond dewch i ni addoli a moliannu yr arglwydd rwan. A da ni am gychwyn hefo darlleniad gan Enfys Harding. Eseia 55, adnod 1 i 5. Gwahoddiad i'r sychedig. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clywch a byddwch fyw. Gwnaf y chwi gyfamo tragwyddol, fy ffythlondeb sicr i ddafydd. Edrych, roes ef yn dist i'r bobl, yn arweinydd a chyfarwyddwr i'r bobl. Edrych, byddi'n galw ar genedl ni dadweini, a bydd cenedl nad yw'n dadnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel am iddo dy o gyneddu. Geiriau hyfryd yn y fan yna lle mae Duw drwy y proffwyd Eseian yn gwahodd ni i ddod ato fo, oherwydd fod ganddo fo'r hyn sydd yn digoni ni yn llwyr ac yn gyfan gwbl. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Dewch at ffynon cariad Duw yn yr arglwydd Iesu. Os ydych enaid chi, os ydych ysbryd chi yn sychedig, dyma'r fan i ddod. Ac nid yn unig mae Duw yn torri'n syched ni, ond mae Duw yn diwallu ni drwy yr dŵr bywiol. Dewch i ni gael gair o weddi ar gychwyn y gwasanaeth cydweddio. Arglwyddefol mae yn hyfryd cael dod at yn gilydd fel hyn, i fyfyrio arna ti, i agor yn calonnau i waith yr Ysbryd Glân. A da ni'n dod yma ar sul arall yn yn hanes ni, oherwydd yn bod ni'n cofio dy fod ti ar y seithfed dydd wedi gorffwyso o dy waith. A mae'r sul yn gyfla i lawer ohona ni i orffwyso, i ymdawelu oddi wrth rhithyr bywyd o ddydd i ddydd. Arglwydd da ni dod at ti ar y sul oherwydd ar y dydd hwn, yr atgyfododd yr arglwydd Iesu. Mae'n fuddugoliaeth o yn seinio ac yn datgan bod yna obaith, bod marwolaeth wedi drechu, bod goleuni yn trechu y tywyllwch. Da ni'n daddoli di arglwydd ar y sul fel hyn, oherwydd mae ar y sul y daeth yr Ysbryd Glân ar y Pentecost cyntaf, dod fel tafodau o dan a gwynt nerthol, a llenwi disgyblion yr arglwydd Iesu gyda llawenydd ac eglurder meddwl, ac efo egni fod yn bobl iddo ef ac i rannu y newyddion da. Ac fe weddion y sul hwn, y byddwn ni yn cael cyfle i gael yn hadnewyddu drwy'r ysbryd, yn llenwi a gobaith drwy'r atgyfodiad, ac y byddwn ni arglwydd yn gallu gorffwyso yno ti. Glyw yn gweddi,
Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dewch i ni addoli rwan drwy gyfrwng can, a John Nicholas yn canu Carodd Duw. At ffynon Crist sy'n llifo'n ddibai, y fwch ddŵr bywio i ddydd dim syched mwy. Dewch bechaduriad, profwch dosturi, cewch eich bodloni pan ddowch at ei fwrdd. Profwch ddaioni, cewch bywyd trwyddo fo. Carodd Duw, y byd ac fe roddo, unig fam, un hachub ni a, bydd pawb sydd yn credu, cael byw'n tragwyddo. Dewch a'ch meddiannau, dewch a'ch pechodau, gosod y cwbl wrth droed y groes. Gosod y cwbl oll wrth droed y groes, yno mae Iesu freichiau aled. Can hyfryd King John yn fanno, diolch amdano. Nes i anghofio sôn o'r gychwyn y gwasanaeth, mae yna eira yma ym Mhen y Lan, Caerdydd. Hynna'n dena iawn, dwi'n gwybod os da chi wedi cael eira lle da chi, ond y sôn oedd fod yna eira yn dod ar hyd a lled Cymru. Mae'n dechrau meiriol rhyw chydig rwan yn olini yr hael. Dwi am ddarllen y darn i chi o Efengyl Ioan a troi i pennod 16. Ac yn y fan yma, os da chi'n cofio, mae Iesu yn yr oruwch ystafell yn siarad efo'r disgyblion. A mae o'n sôn am yr Ysbryd Glân ac y bydda fo ar ôl iddo fo adael yn anfon
yr Ysbryd Glân i'w helpu. Dwi darllen o Ioan 16, adnod 5 hyd at adnod 15. Bellach, dwi'n mynd yn ôl at Dduw, yr un anfonodd fi. A does neb ohonoch chi'n gofyn ble rwy ti'n mynd. Ond am fy mod wedi dweud hyn, da chi'n drist I gyd. Ond credwch I fi, mae o fantais I chi mod I mynd I ffwrdd. Os gnai fi mynd, bydd yr un sy'n sefyll gyda chi ddim yn dod. Ond pan a fi, bydda I yn ei anfon ato chi. Pan ddaw, bydd yn dangos fod syniadau'r byd o bechod, cyfiawnder a barn yn anghywir. O bechod am ei bod nhw ddim yn credu yno fi. O gyfiawnder am fy mod I mynd at y tad a fyddwch chi ddim yn fy ngweld I o hyn ymlaen. Ac o farn am fod Duw eisoes wedi condemnio Satan tywysog y byd hwn. Mae gen I lawer mwy I ddweud wrthoch chi, ond mae'n ormod I chi ei gymryd ar hyn o bryd. Ond pan ddaw ef, sef ysbryd sy'n dangos y gwir I chi, bydd yn eich arwain chi I weld y gwir I gyd. Bydd o ddim yn siarad ar ei liwt ei hun, bydd ond yn dweud beth mae'n ei glywed, a bydd yn dweud wrthoch chi bethau fydd yn digwydd. Bydd yn fy anrhydeddu I, drwy gymryd beth dwi'n ei ddweud a'i rannu gyda chi. Mae popeth sydd gan y tad yn iddo I mi hefyd, a dyna pam dwi'n dweud bydd yr ysbryd yn cymryd beth dwi'n ei ddweud a'i rannu gyda chi. A da ni'n diolch I Dduw y bore yma eto am ei air sanctaidd. Amen. Mi ddwn ni nôl at gymal yn y darlleniad yna I edrych arno fo yn fwy manwl yn nes ymlaen. Ond yn y cyfamser dewch I ni weddio efo'n gilydd. Ac mae Catrin Roberts yn yr harwain ni yn gweddi. Gweddi ar sail emyn 220 caneuon ffydd. Arglwydd rhoi'n glywed sŵn dy eiriau glân, geiriau pur y bywyd, geiriau tafod tân. Diolch am gael clywed y lais a theiriau heddiw, geiriau tad sy'n estyn allan tuag ato ni. Wrth I ni gyd addoli heddiw dros y we, helpa ni ymdawelu a gwrando ar dy lais, boed yn y lolfa, y gegin, y llofft neu'r ardd, gall dy lais ti gyrraedd popman. Pan fod dadwr deiar bron am drysu, rhoi'm henaid glywed sŵn dy eiriau di. Maddau ni fod dadwr, sŵn y byd, hyd yn oed mewn cyfnod clo yn tynnu'n sylw. Pan gawn ni'n twyllo I beidio darllen dy air, I weddio neu jyst aros a gorffwyso arna ti, atgoffa ni dy fod ti yno yn disgwyl cyfle I siarad â ni. Gweddion am I bobl Cymru ddeffro eto I sŵn dy lais. Diolch am waith y gwahanol eglwysi yn rhannu dy air dros y we, llefarau o'r, a'r gynulleidfa newydd sy'n dy glywed, efalla am y tro cyntaf heddiw. Uwch tymhestlog donau môr fy einioes flin, dwed y gair sy'n dofi pob ystormus hun. Mae'r byd yn llawn o foroedd tymhestlog, cymlethdodau a phoen personol neu deuluol, coronavirus yn golygu colli anwyliaid, cyflog, cynnydd mewn gobryder ac iselder, rhyfeloedd a thlodi yn parhau a dim pall ar afel cyffuriau alcohol a gamblo ar bobl. Clywyn gweddi dros bawb sydd yng nghanol stormydd bywyd, a bydd gyda'r samariaid caredig sy'n ymateb ac yn estyn llaw. A fan grwydro'n halon ar afradlon daeth, dwed y gair a ddychwel fenaid at dy waith. Da ni'n gwybod am grwydro, am beidio gwrando. Diolch dy fod ti'n barod I fadda yn heiddiant Iesu. Gweddion am I fwy I gael profiad ffordd Damascus, gyda dy lais yn torri mewn i'w bywydau gan o'i dealltwriaeth newydd ohono ti. Rhoi'n glywed beunydd hyfryd eiriau niw, hyn a geidw fenaid yn dragwyddol fyw. Ie arglwydd, ti'n siarad bob dydd, nid yn unig ar y sul. Diolch am dy eiriau di,
Geiriau bywyd, geiriau cariad, geiriau adferiad, geiriau her, geiriau maddeuant, geiriau galwad. Clywyn geiriau ni nawr arglwydd, wrth i ni weddio gweddi'r arglwydd. Un tad yn y nefoedd, sanctiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyrai ni heddiw ein bara beinyddiol a maddau ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau'r rhai a troseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Da ni diolch i Catrin am y wedi gyfoethog yna. Da ni am edrych ar ddarn o'r Beibl rwan ar air Duw. O'n i'n siarad efo'n brawd yn ystod yr wythnos dwytha. Ac yn fwy nag erioed, mae'n sgyrsiau ni'n mynd i bob math o gyfeiriadau oherwydd da ni ddim yn mynd i'n unlla, da ni'n cyfarfod lot llai o bobl. A wedyn mae sgwrs weithiau yn mynd yn bryn. A maen nhw'n mynd i bob math o gyfeiriadau astrus. A dyma fi'n dweud, un o'r pethau sy'n mynd dan yn rhoi ni ar hyn o bryd o dreulio gymaint o amser yn edrych ar screens a falle, ydy gweld ar y teledu pobl allan o ffocws. Oherwydd da ni rwan yn mynd i dau pobl dydan hyd yn oed ar y newyddion, a maen nhw'n dangos talking head, ond maen nhw allan o ffocws, ond mae'r wal y tu ôl yn eglur, a da chi'n gallu gweld yr Ysbryd distra yn y fan honno, neu'r pot bloda, neu'r Van Gogh ar y wal, neu rhywbeth fel yna. Ond mae'r person ei hun allan o ffocws. A dyma Geraint yn dweutha fi, wel, wyt ti, ond mae o'n llawn o wybodaethau rhyfedd. Wyt os ti fod yna job sydd yn dwyn y teitl Focus Puller? Wanwl, meddwl fi. Na, do'n i'm yn gwybod bod yna y fath job a Focus Puller. A dwi'n dweud, unig swydd y person yma ydy gwneud yn siŵr fod gwrthrych mewn shot ar y camera mewn ffocws. A felly, ar ôl i'r sgwrs orffan, dyma fi'n mynd i Wikipedia ac edrych yn fanna. A wir, mae yna'r fath swydd a Focus Puller. A dyma oedd yn dweud yn Wikipedia Saesneg. A Focus Puller is a member of a film crew's camera department whose primary responsibility is to maintain the camera lens's optical focus on whatever subject or action is being filmed. Hynny yw, gwaith un person wrth wneud ffilm ydy gwneud yn siŵr fod y camera yn ffocysu ar y peth cywir. Dyma fideo bach byr i chi'n dangos y math yma o beth. Da chi weld yn y clip yna y ffordd oedd y ffocws yn symud oddi wrth y modelau o'r tai yn y tu blaen ac yna'n ffocysu ar y cefndir ac ar y dyn oedd i fod yn wrthrych y shot yn y diwedd. A dyma mae Focus Puller yn ei wneud. Meddyliwch am hynny am chydig bach wrth i mi wneud 2 ddarlleniad am yr Ysbryd Glân. A aroswch efo fi, mi fydd y 2 beth yn dod at ei gilydd yn y munud. Dyma un darlleniad o Ioan 14. Iesu'n siarad eto. Dwi wedi dweud y pethau yma tra dwi'n dal gyda chi. Ond mae un fydd yn sefyll gyda chi, sef yr Ysbryd Glân. Mae'r tad yn mynd i'w anfon ar fy rhan. Bydd e'n dysgu popeth i chi ac yn eich atgoffa o bopeth dwi wedi ddweud. Heddwch, dyna dwi'n ei roi i chi, a heddwch go iawn sydd gen i, a neb arall i'w roi.
Dwi ddim yn rhoi heddwch yr un ffordd ar byd. Peidiwch cynhyrfu a pheidiwch bod yn llwfr. Dyna un dyfyniad. Ac yna neidio 2 bennod i Ioan 16. Ac yn y fan honno eto mae'r Iesu yn dal i siarad am yr Ysbryd Glân. Mae hwn o'r darlleniad. Mae gen I flawer eto i ddweud wrthych, ond ni allwch ddal y baich ar hyn o bryd. Ond pan ddaw ef, ysbryd y gwirionedd, fe charwain chwi yn yr holl wirionedd, oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llefaru, ond yr hyn ag liw y bydd yn ei lefaru, a'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chi. A dyma'r geiriau allweddol. Bydd ef yn fy ngogoneddu i, oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chwi. Y mae pob peth sydd gan y tad yn eiddo i mi. Dyma pam y dywedais ei fod yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chwi. Ond yma, Iesu Grist yn sôn am yr Ysbryd Glân. Ac y bydda'r Ysbryd Glân yn dod mewn ffordd arbennig iawn ar ôl iddo fo adael y ddeiar. Ar hyn mae'r Ysbryd Glân neu rhan o waith yr Ysbryd Glân ydy cymhwyso gwaith Duw i'r greadigaeth, i ddynoliaeth, i'r eglwys, i'r hyn sydd yn digwydd. A mae bwysig cofio hyn na Duw yw yr Ysbryd Glân. Mae yna ddirgelwch yn perthyn i'r peth, ond mae Duw yn dad, yn fab ac yn Ysbryd Glân ac yn gweithio drwy y personau hyn. Nid rhyw nerth neu rhyw fendith ar wahân neu rhyw awen ydy'r Ysbryd Glân, ond Duw yn gweithredu, yn rymus ac yn greadigol ac yn adnewyddol yn y cread ac o fewn i'w bobl. Ond un elfen o waith yr ysbryd ydy dod â Iesu Grist mewn ffocws. Gwneud Iesu Grist yn eglur ac yn ddealladwy i ni. Stopio Iesu rhag bod yn rhywbeth aneglur nad ydyn ni'n gallu i adnabod a'i weld yn glir. A dyma sydd yn y geiriau yma nes I ddyfynnu ym mhenod 16 o Ioan. Bydd ef yn fy ngogoneddu I, oherwydd bydd yn cymryd yr hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chwi. Mae'r Ysbryd Glân yn gogoneddu Iesu Grist, yn tynnu sylw at Iesu Grist, yn dangos I ogoniant, yn dangos I fawredd, I berffeithrwydd, yn dangos y gwaith y gyflawnodd ar y ddeiar, y groes, yr atgyfodiad, yr esgyniad, dangos pwy ydi o, I fod o'n bwysig, dangos I ysblander, fel yn bod ni yn cael yn cyfareddu a'n gwefreiddio gan yr arglwydd Iesu Grist, ac yn plygu o'i flaen mewn ffydd, mawl a gwasanaeth. A mae'r ysbryd, fel oedd Iesu yn ei ddweud, yn cymryd geiriau Iesu. Oedd yr ysbryd yn atgoffa'r disgyblion be oedd Iesu wedi dweud, fel I bod nhw'n gallu rhoi y geiriau gof a chadw yn y Beibl. Mae'r ysbryd yn cymryd o eiriau a dysgeidiaeth ac esiampl a gwirthiag, egwyddorion a cariad am addeiant Iesu ac yn ei esbonio yn glir i ni. Mae'n rhoi Iesu Grist mewn ffocws pan da ni yn colli golwg ar Iesu neu pan mae'r Iesu yn mynd yn aneglur. A dyma da ni weld yn hanes yr eglwys fore ar ôl y Pentecost, ar ôl i'r Ysbryd Glân ddod. Allwn ni ddyfynnu fflyd o adnodau sydd yn sôn am y mas yma beth. Dyma un neu ddwy I chi. Yr adnodau yma o actau yr ail bennod. A dyna sydd wedi digwydd, meddwl Luc wrth sgwennu. Mae Duw wedi codi Iesu yn ôl yn fyw, a da ni'n lygaid dystion i'r ffaith. Bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhyder ar ochr dde Duw. Rhoddodd y tad yr Ysbryd Glân oedd wedi addo iddo I dwallt arno ni. Dyna da chi'n ei weld a'i glywed yn digwydd yma heddiw. Meddyliwch am y beth, chafodd y brenin Dafydd mo'i godi fyny'r nefoedd ac eto dywedodd hyn. Dywedodd yr arglwydd wrth arglwydd, eistedd yma yn y sedd anrhyder.
nes i mi wneud delynion blygu fel stôl i orffwys dy draed arni. Felly mae'r Ysbryd Glân yn dod, a dydy'r ysbryd ddim yn tynnu sylw at y foi llun, ond mae'n tynnu sylw at Iesu. Dyma'r arglwydd, dyma'r gwaredwr, dyma'r un i gredu a rhoi'ch ffydd ynddo a'i ddilyn. Mae'n ffocysu yr eglwys, mae'n ffocysu y neges ar Iesu Grist ei hun. Mae'n yn arwain ni at Iesu, edrych ar Iesu, i gredu yn Iesu, i fod yn ddisgyblion i Iesu, ac i fod yn dystion i newyddion da yr arglwydd Iesu. Mae yna gymaint o bethau yn gwrthweithio yn erbyn yn ffydd ni yn y dyddiau hyn. Ac yn gwneud Iesu Grist yn aneglur. Mae rhai pethau yn amlwg, a mae pethau eraill yn slei a dichellgar. Anffyddiaeth, anghyffrediniaeth, da ni methu gweld Iesu mewn ffocws. Mae traddodiadau'n gallu mygu wyneb yr arglwydd Iesu. Mae cyflwr yn cael o'na ni yn hunan yn gallu gwneud Iesu Grist yn aneglur iawn yn y meddyliau ni. A mae Duw yn rhoi'r Ysbryd Glân i'n helpu, i egluro ac esbonio pwy ydy Iesu, fel yn bod ni'n deall ei fawredd a'i bwysigrwydd tragwyddol. Rhywa, pan mae'r Eglwys Gristnogol yn cael ei adnewyddu, beth sy'n digwydd ydy bod Iesu'n dod nôl i'r canol. Oherwydd gweitha'r modd mae Eglwysi Cristnogol yn symud pethau eraill yn raddol yn lle Iesu Grist, yr arglwydd a'r gwaredwr. Ond pan mae'n adnewyddiad, mae'r ysbryd yn dod ac yn dweud Iesu sydd yn y canol, Iesu ydy'r sylfaen. Mae eisiau canolbwyntio ar yr arglwydd Iesu. A mae'r ysbryd yn harwain ni weld yr Iesu fel yr unig ffordd, y gwirionedd a'r bywyd sydd yn arwain at Dduw. Ac nad oes yna ffordd arall. Rhaid mae bobl yn anghyffyrddus iawn os ydyn ni'n dweud na Iesu Grist ydy yr unig ffordd at Dduw. Maen nhw'n deud ni, o pwy ydych chi fel Cristnogion i honni bod ganddo chi ryw wirionedd terfynol yn eich crefydd chi, a na Iesu ydy'r unig waredwr. Fedrwch chi ddim deud hynny, maen nhw'n deud wrthyn ni. Gewch chi gredu yn Iesu Grist, ond peidiwch chi ar boen eich bywyd a dweud na Iesu ydy'r unig un. Beth am grefyddau eraill? Beth am Bwdiaeth, neu Siiciaeth, neu Islam? Drwy ddeud na, yn yr Iesu mae'r gwirionedd terfynol. Da chi'n amharchu rhan helaeth o boblogaeth y byd. A maen nhw'n dweud ymhellach, yr unig ffordd da chi'n gallu bod yn gynhwysol ydy dweud fod pawb yn iawn, fod gan bawb elfen o'r gwirionedd. Pob crefydd, pob syniadaeth, pob athroniaeth. Mae crefydd yn gallu, mae Cristnogaeth yn gallu eich helpu chi yn breifat. Ond peidiwch â dod â fo fel rhywbeth cyhoeddus, fel rhyw wirionedd terfynol, oherwydd mae'r crefyddau i gyd cystal a'i gilydd. Ond mae'n broblem enfawr hefo hyn yn rhesymol. Wrth i bobl ddweud, wrth Gristnogion, ddylia chi ddim honni bod ganddo chi wirionedd terfynol yn Iesu Grist. Mae nhw eu hunan yn gwneud yr honiad fod y gwirionedd terfynol ganddyn nhw. Sef bod yna wirionedd ym mhob crefydd, bod elfen o dwyfol ym mhob crefydd. Ac felly mae nhw yn gwneud honiad o wirionedd terfynol, mae ganddyn nhw yma gwirionedd, sef bod bob crefydd yn wir. A mae nhw'n ar hyn o bryd yn cyhoeddi hyn hefo sêl efengylaidd o'n cwmpas ni, ac yn gwneud yr union beth maen nhw'n dweud wrth Gristnogion na ddylia nhw i wneud. Chi weld, oedd Iesu Grist ei hun yn ostynedig yn dweud, fi di'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, nid oes neb yn dyfod at y tad ond trwy fi.
A mae'r Beibl yn dysgu ac yn cyflwyno i ni Iesu Grist fel yr ateb terfynol am iachawdwriaeth, am gymod hefo Duw, am fywyd newydd, am fywyd yn ei holl gyflawnder, am gyfiawnder, am fywyd tragwyddol. A mae bwysig yn bod ni'n glynu wrth yr arglwydd Iesu ac yn ffocysu ar ei fawredd a'r ffaith ei fod o yn unigryw. A pan mae'r ysbryd yn gwneud yr Iesu yn eglur, da ni'n gweld harddwch yr Iesu, a'i ostyneiddrwydd, a'i barodrwydd i wasanaethu, a'i ras, a'i faddeuant. A mae gweld yr Iesu yn glir yn annog ni i gredu, yn annog ni i rannu y newyddion da, ac yn annog ni i weithredu yn y gymuned yr ydym ni'n byw ynddi. Chydig wythnosau nôl mewn sgwrs, o'n i'n sôn am gan Steve Eves ymlaen mae Canan. Ac un o fy hoff ganeuon gan Steve Eves ydy'r gan y Che Guevara. A mae'n bennill yn yr gan yma ganddo fo. Mae geiriau Steve Eves yn dda yn aml iawn. Fel un mae'r pennill yn mynd, gen i chwaer mae gwallt hi'n goch. Mae hi'n gyfrol o gerddi, mae hi'n chwaer i tithau. Cofio i gweld hi drwy ffenest y caffi, roedd hi'n trafod y frwydr, roedd hi'n gwisgo bere. A thrwy y glaw ar y ffenast, a'r stêm o'r cownter, roedd hi'n edrych yn debyg i Che Guevara. Oedd o, Steve Eves yn gweld y person yma drwy ffenest y caffi, ond oedd o'n gweld rhywbeth gwahanol. Doedd hi ddim yn eglur, doedd hi ddim yn glir. Yn yr achos yma mi oedd o'n gweld y ferch fel Che Guevara. Os nad ydym ni'n agor yn calonna i'r Ysbryd Glân, dydym ni ddim yn gweld Iesu Grist yn ei ogoniant. A dyma mae'r Ysbryd Glân yn ei wneud yn y calonna, ac yn y meddyliau, ac yn y haddoliad, ac yn y heglwysi. Dangos Iesu yn ei odidwgrwydd ac yn ei ysblander di-derfyn. Mae deall ni o bwy ydy'r Iesu yn hanfodol, fel yn bod ni'n gallu bod yn ddisgyblion iddo a gweithio drosto. A dyma pam bod yr Iesu wedi dweud yn Ioan 16, bydd ef yn fy ngogoneddu i, oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi, ac yn ei fynegu i chwi. A chyfod dyma Titus Lewis yn ei fynegu yn ei emyn. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen. Dewch i ni ganu emyn, gewch chi fynd ar miwt a canu'r emyn hefo chi efo'r pedwarawd llinynol. A geiriau agoriadol yr emyn ydy o ysbryd byw, dy lifa trwom.
A dyna ni diolch i chi am eich cwmni bore yma. Cofiwch fod yr Ysbryd Glân hefo chi a gynno ni os ydym ni'n rhoi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu. A da chi byth bythoedd ar eich penna eich unig. A beth bynnag sydd yn digwydd yn ystod yr wythnos hon, gobeithio bod yr rhai hun wedi cael eu brechiadau erbyn hyn ac yn teimlo yn fwy hyderus. Beth bynnag sydd yn digwydd yr wythnos hon, cofiwch bod Duw hefo chi bob awr o bob dydd. Dewch i ni ddeud y gras efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.